ti yna? Imri! Imri Swallow! Helo! O, ti mas yna rywle. Fi, fi byth 'di gweld Imri in the flesh. Y ffordd nath chwaer fi siarad amdano fe, fel rhyw fath o dduw. Fel oedd o'n perthyn i'r traeth, fel rhan o'r môr. Os wyt ti mas 'na, mae gen i rhywbeth sy'n perthyn i ti. Oedd, oedd Laura yn dweud bod e'n rhoi butterflies. Mae stumog fi'n llawn nadroedd. O, ti'n methu just neud hyn! You can't ruin girls! Oedd gyda hi dyfodol! Mae dynion fel fe wastad yn cael getaway. They're all the same. Just fi a fe nawr. Imri Swallow! Wyt ti yna? Pwy yw Imri? Fa, you scared me. Helo? Be? Nes di glywed fi? Sorry. Pwy yw Imri? Pwy? Di'r lliw ma'n siwtio fi. Ie, yeah, mae fe'n neis. So, pwy yw e? Pwy yw pwy? Imri Swallow! Sain gwybod. Pam ydi enw ar llyfr maths ti te? Mewn calon. Oh. Oh. Just, just rhyw guy off TikTok. Mae hwnna'n embarrassing, o'ch chdi'm fod i weld hwnna. Ti angen mwy o concealer. Sori? Mwy o concealer. Just fan hyn. Neu bydd mam yn gweld y hickeys. Paid deud wrth mam. Pam? Just paid. Dallt? Paid â edrych arna fi fela. Sai'n mynd i frifo chdi. Be sy'n bod arna chdi? Dim byd. Nath Laura ddweud bod hi 'di cwrdd ag e ar y traeth. O'n i heb sylwi am ddim newid yn ei chroen hi. I guess dyna o'dd pŵer Imri. Ond nes i sylwi. Sylwi bod hi'n cymysgu halen yn ei the yn lle siwgwr, bod hi yn siarad yn ei chwsg mewn cariad, bron fel o'dd hi ar drugs. Ac o'dd hi 'di colli pwysau. I ddechrau, anyway. O'n i ddim yn surprised bod Imri 'di pigo hi. Ma' bas- ma' bechgyn wastad 'di hoffi hi. Fi, on the other hand. Ti'n gwybod be mae fel i deimlo just yn hollol hyll. Dyw hwnna ddim yn mynd i weithio! That only works on pretty girls, Imri Swallow! Ti'n okay? Mm. Sut ti'n teimlo? Mm. Ti eisiau dod i gwylio ffilm? Dim diolch. I think... I think bysa fe'n neud mam yn hapus. Ti'n iawn? Laura, ti'n iawn? Be sy... Be sy'n bod? Hei, be sy'n bod? Be sy'n bod? Ti'n moyn fi nôl mam? Na! Na. Dwi eisiau halen! Halen? Halen! Mama... Be, be sy'n bod y ti? Dwi eisiau halen! Oh! No. Be, be ti'n neud? Mae o'n tyfu. Fi'n meddwl. Bron yn barod i ddod allan. Ife Imri? Pwy arall? Da ni'n mynd i fod yn deulu. So, ti ac Imri? Just achos bod gen ti ddim interest mewn gael perthynas, ddim yn golygu bod fi ddim. Just achos fi ddim yn taflu fy hun at fechgyn. Na. Dim at fechgyn. Be ti'n mynd i wneud nawr? No way bydd mam ddim yn gweld hyn. Bydd mam yn excited, siŵr. Dwyt ti ddim? Never mind. Pe ffwc sy'n digwydd fan hyn? Laura, beth ti'n neud allan o'r gwely? Fi? Be ti'n... Oh my god. You didn't! Nes i gweud i cael gwared ohono fe, o ti heb gweud Six, Josie! Be? Ti'n fucking mental! Ti'n mynd i ladd y ddwy ohonon ni! Wel, os byse ti jyst i aros yn y gwely! Be sy gen ti? Death wish? Laura? Be, be sy'n bod? Be? Mae'n dod! Oh my god! Um, ti, ti angen y ffôn? Ti angen mam? Ambulance? In... Na! Oh my god, god! Der allan o'r bath! Na! Oh my god! Der allan o'r dŵr nawr! Na, mae angen y dŵr! Der allan! Mae Imri angen y O, dŵr! ti ddim yn cael y babi yn y dŵr na. Gwranda i fi, gwranda i fi, just gwranda. Mae amser i ti wthio. Gwthia, gwthia. Yeah. Gwthia. Laura? Laura, please. Get rid of it. Os a ti heb tynnu fi allan o'r bath yna, swn i 'di caru'r thing 'na, Jos. O'n i'n gobeithio, os o'n i'n gallu llosgi fe, troi o mewn i mwg, bysa'r holl beth yn bennu lan bod yn hunllef. Bysa Laura'n deffro a bysa dim byd wedi digwydd. Please, cer! Na, cer di! Jo, sai angen protectio! Na fi! Beth o'ch chdi'n disgwyl ddigwydd? Banish Imri or die trying! Something like that. Ti'n mynd i ladd dy hun os ti'n trio. I don't think monsters can hurt each other. Dyw e ddim yn gweithio fel 'na. Be ti'n feddwl? Fi jyst 'di blino. Dwyt ti byth yn mynd i fod fel fo. Fan'na. Yn y dŵr ife? Ie. Caru ti. Caru ti 'fyd. Silly bitch. Maen nhw'n deud dylen ni ofni'r môr. Ond hyd yn oed os ti'n tyfu lan ar y traeth, mae dal yn gallu sypreisio ti. Cymeron nhw dair diwrnod i lusgo corff Laura o'r dŵr. Sa i'n gwybod pam nes i oroesi'r llifogydd, sa i'n cofio be digwyddodd. Ond weithiau fi'n breuddwydio amdani. Jyst yn cwmpo a chwmpo mewn i'r dŵr du. Yn estyn amdanai. Ac weithiau, fi bron yn gallu cydio yn ei llaw hi.